Со духи праведни скончашися души раб Твой спасе упокой, сохраняя и во блаженoj жизни, яже у Тебе человеколюбče. Ježe molim se upokojeni duše, usopših hramov Božih, sveh vožde i vojnov, svoj život položivših za vjeru i otečestvo zdjeležaših i posjedu pravoslavnih i oježe prosti se im sjakom prirešenju voljnomu že i nevoljnomu. Bože duhovi svjakija ploti, smrt popravi, djavla upraznivi, život miru Tvojemu darovavi, sam Gospod pokoj duši usopših rabov Tvojih, svih vožde i vojnov, za vjeru i otečestvo, život položivših zdjeležaših i posjedu pravoslavnih. Hristos vaskrese iz mrtvih, smrti u smrt popravi, sušim vo grobje, život usred u carstvo nebesko i njihovim molitvama i mi da budemo na njihovom putu. Svjetljestvo sohranila jesi. Воздыхание, но